Selamat pagi, saya Santi Rotua Saragih, fisioterapis di RSUD Sowe, Kabupaten Timor Tengah Selatan. Hari ini saya akan menjelaskan tentang latihan pernafasan dan teknik batuk efektif untuk membantu membersihkan saluran napas serta meningkatkan fungsi paru. Pertama, yang harus dilakukan adalah tarik nafas perlahan melalui hidung, tahan 2-3 detik, hembuskan perlahan melalui mulut. Lakukan 4-5 kali pengulangan. Setelah latihan pernafasan, lakukan batuk efektif dengan cara tarik nafas dalam 2 kali lewat hidung, tarikan kedua lebih dalam, tahan 2-3 detik, lalu buka mulut lebar, bungkukkan badan sedikit ke depan, lalu batukkan berlahan namun kuat. Istirahat 30 detik, lalu ulangi 2-3 siklus. Jangan lupa membuang dahak pada tisu ke tempat sampah infeksius. Setelah itu, lakukan cuci tangan 6 langkah. Jika ada pusing, berhenti dan nafas normal dulu ya. Lanjutkan latihan jika pusing sudah hilang. Dan latihan ini bisa dilakukan secara rutin ya. Latihan ini penting dilakukan secara rutin untuk membantu pernapasan menjadi lebih lega dan mencegah penumpukan dahak. Terima kasih.